No. Dzisiaj to my się dalszej roboty. Drzewo mamy kupione, rękawice mamy z Dilza. Hanon, czy chuj by wiedział jakie. Huśtawka jest rozłożona. Do dziecek jeszcze ich nie ma, ale będą za niedługo, więc mamy trochę czasu. To my się zapierdalania, czyli rozbudowywania, zabudowywania. Drzewo je kupione, startak mój świeżutki, 5 stóweczek kosztowało. I cóż tu tyle powiedzieć. To my się roboty. No teraz to będziemy tu rozbierać, rozdupcać. Wszystko będziemy rozbierać tak, żeby było miejsce do robienia. Robimy sobie plac. Nic, trzeba się letać roboty. No, witajcie zaś. Dzisiaj mamy lipiec, drugi, dzisiaj wiem, który mamy lipiec. No niestety, jak my zaś zaczęli to zabudowywać, rozbudowywać, zaczęło ciulać, kurde, no. I teraz tak, najważniejsze, że mamy wykonane szablony, szkielety. Dzisiaj się domy podmurowywania murków. Podboczne spadki dachu, no niestety, tak to mamy z tą pogodą dzisiaj, no niestety. Będziemy się pierdolić, a się upierdolemy. No, niestety.